พยากรณ์เขาวางไว้ก็ได้ไม่เป็นไร and improve the project of the participant. The session tomorrow will begin at 10 in the morning. สวัสดีค่ะชื่อแพรใหม่ค่ะชื่อเล่นชื่อดารินนะคะเป็นพิธีกรค่ะเป็นผู้ดำเนินรายการจนจบรายการเลยค่ะส่วนตัวก็ชอบแอนิเมชัน 2D ด้วยค่ะแต่ว่าทำไมถึงได้มาเป็นพิธีกรตรงนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะก็เริ่มสนใจภาษาอังกฤษตั้งแต่ตอนเล็กๆเลยค่ะแต่ว่าตอนมัธยมก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่แต่ว่าก็ฝึกเองเรื่อยๆค่ะชื่อรภานุชทิมขุนพิทักษ์ค่ะผมพัชรวัตรบุญนิติประสิทธิ์แต่วิชาเต็มทีสิทธิ์ครับน่าจะช่วยในระดับหนึ่งในเรื่องของการหาแนวทางตัวเองหัวข้อยังคิดไม่ออกเลย ชื่อวีครับมาในนามวิชาทฤษฎีการถ่ายภาพยนตร์ครับอยากจะมาเรียนรู้เรื่องกระบวนการในการผลิตแอนิเมชันแล้วมาฟังเรื่องประสบการณ์ด้วยนะครับการจิตตประมวลบุญเป็นวิชวลรุ่นที่8ครับรู้สึกว่าผมสนใจเรื่องการพิชงานแบบนำเสนออยากจะทำโปรเจกต์ส่วนตัวบ้างนี่แล้วคือแบบเห็นเป็นดีเรคเตอร์ด้านของฝรั่งเศสด้วยคือมีงานฝรั่งเศสหลายอย่างที่แบบว่าเขาค่อนข้างจะครีเอทีฟอะไรอย่างนี้แล้วผมก็สนใจวิธีการพิชงานของเขานิชภาตันเจริญจากศิลปากรมัณฑนศิลป์ค่ะส่วนตัวสนใจในการที่จะต่อยอดด้านแอนิเมชันอยู่แล้วนะคะเลยคิดว่าถ้ามาเข้าร่วมงานนี้น่าจะเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้รู้เกี่ยวกับแอนิเมชันมากขึ้นค่ะผมก็ไม่รู้ว่ามันต้องมียกนี้ด้วยเหรอผมส่งรูปให้เขานะครับผมในเครื่องผมมี Good morning everyone. It's been an honor to be here to the opening ceremony for masterclass. First of all, I would like to thank the from Embassy Bangkok and Alliance Française Bangkok to let Rangsit University and Faculty of Digital Art to conduct this masterclass. I will be brief. I'm very happy to be here representing the French Embassy in Thailand. It is the first time that we collaborate together. To thank the Faculty of Digital Arts at Rangsit University for welcoming this event today. Fanou Lefebvre who is with us today has a great experience in the animation sector and I'm sure that it would be valuable for you guys. Thank you for having me and of course thank you to the French Embassy and Rangsit University professors who are there to accompany me on the stage. Thank you. The government will give you money when you're not working. So social media has changed a lot of things in our industries. France is, I think, pretty different from the US. เป็นภาพช็อตเดียวหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับว่าไอ้แอนิเมชันเรื่องนี้มันจะมีหน้าตาเป็นอย่างไร Could I ask you some questions? Is that de l'année prochaine, mais est-ce que c'est nécessaire de faire comme le pilote que vous avez montré? The first one is you have an idea and you have to find someone to make this idea real with you and the first person there is the producers. But in France, producers do not have money. I mean they do, but they're not the ones who will finance your movie. Producers, they will take your idea and get you financing. ดีนะเขาพูดถึงปลายของประเทศเขาว่าแบบอินดัสทรีเขาทำอะไรยังไงบ้างซึ่งมีความแตกต่างจากประเทศไทยเยอะเพราะว่าจริงๆส่วนมากของไทยเนี่ยคนในตำแหน่งหนึ่งเนี่ยมันจะต้องทำหลายๆอย่างค่อนข้างจับฉ่ายอะไรเงี้ยแต่ของเขาจะแยกชัดเจนแล้วก็ย่อยละเอียดลงไปอีกแล้วก็ได้ความรู้เรื่อง post production ส่วนรู้เฉพาะlab work ซึ่งเราไม่เคยรู้เลยว่ามันมีตรงนี้ด้วยอะไรเงี้ยคิดว่ามันจบแค่ composite แล้วก็ส่งไฟล์แล้วก็อะไรสักอย่างดีมากๆรู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีมากที่แบบว่าดิจิทัลอาร์ตได้พาคุณปานูมาพูดในวันนี้เพราะว่าเด็กๆน่าจะได้ประโยชน์กันเยอะค่ะToday, we will receive numerous project recommendations from our director. First, I would like to invite Fanou to come up on the stage. First off, I wanted to encourage you because I think your concept, like the idea of older generation and younger generation and the way they handle tradition and their culture, I think it's a really interesting concept. The one thing that you need, I think, to find with your story is that, you have that one cat that travels the world, but what does he want to do with these treasures? Like, does he collect them? What's his
is gold there. What does she need to do? Like, does she need to understand the cat as well? Like, do they have to come to an understanding? I think you have really good attitudes with the cat. Like, I really like that. I think you have a good expressive drawings. It's going to be pretty much in the center as first, like this. And then it's going to move like this because the camera is moving the overweight, right? So you have kind of a reveal, and you can start the shot not showing the cat and then having the shot going like this, and the cat will be there in the background. Then let's move on a bit. Okay, your cat, like you need to think more about your timing and space, because from the shot we just see and this one, the cat moved like 3 meters, like he teleported. So this is really important from one shot to another. If the cat goes out of the shot, you have to leave it a few moments to leave him time to get to the next shot. Your animatic is in itself, like if you don't show me this, I'm going to say, oh, whoa, this is really strong composition. You have very good ideas, and you're very good at showing action. Like this works really well. It's easy to understand. There's a race going on, and you show that really well, and the shots are really pretty. I really like them. Yeah, this is really easy to understand. If I'm saying that, oh, okay, these guys, they go around the world. The pacing is pretty good. The map thing is really clear. Oh, clear, but this should be the same shot, right? Yeah, and there's a bit of a jump between the first part of the action and the second, and you should not have that, because you're like, oh, is this a different shot? What's happening? So keep this in mind. So yeah, this makes sense. It's really easy to follow up until one point. So you have to think more about your story. So he's looking for his parents, right? Okay, and the parents, like at one point in the story, he gets to his old room where he used to live, and there's this picture of his parents. And one thing is that these are rough drivings, right? They're super rough. I like this idea of like fire things that happens if you like fire dirt and the whole plane is gonna catch fire. I like this idea. This has like a little bit of the same thing going on. The character is really wearing really tight clothing and a really big jacket on top of it. So this is a bit extreme, but I think you could go further with your jacket. In Akira, the main character has a really big jacket and really tight pants, and it's a very, very strong silhouette. Like everybody who has watched the movie remembers how the character looks, and that's what you want for your character. But I like the top shots. I think you're one of the few that like thought about backgrounds and space, and there's a lot like really cool framing. ผมชื่อธนวัฒน์แซ่จ๋าครับชื่อเล่นชื่อไจโน่ครับผมเรียนแอนิเมชันอยู่แล้วครับและกำลังคิดอยู่ว่าแบบงานตีสิทธิ์อาจจะทำเป็นแอนิเมชันก็เลยแบบโอกาสที่ดีครับที่ได้มาเจอกับไดเรคเตอร์ของต่างประเทศแล้วแบบเรียนรู้เทคนิคมากมายอะไรแบบนี้ครับโหได้เยอะเลยครับแบบไพป์ไลน์ของเขาแบบเขาทำงานกันยังไงแล้วแบบยิ่งที่เขาคอมเมนต์งานเราว่าแบบไปดูแบบรีเสิร์ชเพิ่มตรงนี้ได้นะครับได้มันจะพุชให้มัน further ได้แบบเยอะเลยครับ Hello, my name is Fanou Lefebvre and I'm a French animation industry worker. I did a lot of jobs in the animation industry, but right now I'm mostly a director and an assistant director. I started first as a background designer on a TV series called Maestro. So I designed backgrounds from storyboards, and then I moved on to being the background director for this series, and I did a lot of background jobs basically in art direction. When you work in animation, it's a team sport. You want to make animation, you're gonna have to hire a lot of people. So you're gonna have to work with maybe tens or hundreds of people depending on the scale of the project. So being nice with other people, being mindful is really important. You don't have to be an extrovert or anything like that. You just have to think about other people. If you handle your stage of the production with like thinking about the people who will use your work after you, then everything will go smoothly and it will be a lot better for the production in general. Think about it before you do that. โครงการ Master Class เป็นส่วนหนึ่งของงานแอนิเมชันที่ชื่อว่า Beyond Animation ครับผมได้มีโอกาสไปรู้จักกับคุณเคลมองทินนะครับที่เขาเป็นผู้ดูแลโครงการนี้ของสถานทูตคณะเราเองก็เปิดมาเป็นคณะแรกในประเทศไทยอะไรเงี้ยครับเขาได้ยินดังนี้มันก็เลยทำให้เรา
เกิดการสานต่อพูดคุยกันมาจนกระทั่งพบว่าเกิดความตั้งใจร่วมครับเขาก็เลยบอกว่ามันเป็นโอกาสดีที่เขาจะขยายขอบเขตของงานเลยทำให้สุดท้ายแล้วเราได้เข้าไปเป็นเจ้าภาพร่วมในการจัดงานมาสเตอร์คลาสคนที่เข้ามาร่วมงานในฐานะนักศึกษาก็คงจะได้ประโยชน์สูงสุดไปในบทบาทของนักศึกษาเราเห็นความเป็นชุมชนนะครับคือผมว่าอันเนี้ยมันน่ารักเพราะว่าพอเราเข้าไปร่วมกันมันเหมือนคนที่ใช้ภาษาเดียวกันนะครับเพราะเราชอบภาพเคลื่อนไหวเราชอบงานในลักษณะของงานเล่าเรื่องเราก็เลยเจอเพื่อนที่อยู่ออกไปอีกทวีปหนึ่งที่เขามีระบบแล้วก็มีวิทยาการต่างๆที่แตกต่างจากเราแต่ว่าเมื่อเราคุยกันแล้วหลายๆอย่างเนี่ยมันแชร์ริ่งกันได้ง่ายเพราะว่ามันสนใจร่วมกันนะครับ